Andai kata na di sinoe pemuda nyang ganteng rupawan, intreuk jeuet hai tuan bisan tatuka-tuka nomor WA. Maksud kamoe uroe nyoe trok dari Banda Aceh nyang ka cukup saheh keunoe trok teuga. Kamoe meujak ba nyoe sidroe linto barô nyang rupa ganteng, bèk lé hai bisan lôn neupeudong di luwa. Neuizin laju kamoe tamong u dalam, sayang rombongan geudong dalam uroe kha. Meunyoe treb neupeupreh Teungku ka jadeh miyak riwang, kamoe woe lom keulayi pulang keudeh u Banda. Nyan keuh jeuet hai bisan neuizin laju kamoe tamong bak peulaminan untuk beusandeng deungon sidroe dara. Indah meureukah Teungku bungong malori, harum berseri si bunga mawar. Pengantin baru di hari ini, cantik sekali aura terpancar. Saat melihat wajah sang istri, rasa di hati jantung berdebar. Ingin rasanya cinta sejati, moga bersemi tak akan pudar. Oleh sebab nyan bisan meutuwah, neuizin bagah kamoe tamong sigra. Bèk lé neupeudong treb that sileupah, sayang linto nyang gagah ka rindu lagoina. Hampan roh lagèe tamong itu, beuna na jih na, tapi udah dah. Tu'um that, walaupun meudong yub tenda tapi seu'um. Mata uroe lôk siblah rot barat. Beutôi. Lam laôt bakat geulumbang raya. Nya. Ngon teunang até kamoe meu-ucap. Nya. Meukru seumangat keu jamé tika. Beutôi. Ka troh bak kamoe uroe nyoe meuhat. Nya. Ka troh u teumpat keunoe u Mutiara. Beutôi. Dari Banda hai saudara sideh neubeurangkat. Nya. Linto barô neujak intat nyang tampan rupa. Beutôi. Tapi yoh boh peutamong keudeh u rambat. Nya. Piat hai sahabat, tapi yoh di yub tenda. Beutôi. Kamoe neuk tanyong padum-padum krek ayat. Nya. Sabab na hajat, wahé saudara. Beutôi. Ateueh bak mané tupée dilumpat. Nya. Dicong bak langsat aneuk cém pala. Beutôi. Pakon jeuet bisan neuteuka teulat? Nya. Peu kheueh na sabab atawa kendala? Na sabab. Janji poh 10 meutroh u teumpat. Beutôi. Tanyoe inoe hat nyoe neungeue ka rab poh 12 ka. Beutôi. Meunyoe na nyang halangan nyang jeuet keu peuhambat. Ya. Padahai lagèe nyoe kan cukup mangat seulama na alat jikirém-kirém beurita. Beutôi. Peue cit HP nyan bebe neuma. Ya. Kan rugoe that-that hai bisan muda. Ya. Meudeh SMS saboh, kan jeuet neuintat. Beutôi. Pakon yo neuthat ka pulsa. Hana yo Teungku, peunoh pulsa. Lheueh nyan 'oh meutelepon lé kamoe, pih tan neuangkat. Ya. Mungkin leugat peusan nyan lewat WA. Beutôi. Nyan pih tan neubalah, maka cukup gawat. Kamoe, ya, tamong brat meungangap lam keupala. Ya, beutôi. Sampai kamoe di sinoe bunoe ka lheueh duek pakat, mandum peurangkat nyang na lam desa. Beutôi. Ha, rab ureueng seutôt bak Puléh Amat, peue keuh ka sisat bak jalan raya. Atau rombongan neujak ka lewat, peue keuh ka neubalap keudeh ka troh keudeh u Pidie Jaya. Beutôi. Ban ka deuh leumah até ka mangat, ya, teunang cukup brat neukalon rupa. Beutôi. Rombongan ka troh teungku piôh lé sikeujap. Ya. Dang-dang neulewat dalam istana. Ya. Lom pih hidangan bandum ka siap, ka sép ka leungkap kamoe seudia. Beutôi. Su-ai teulat troh, ôn sipeugah lé siat. Pat-pat meuhambat, tulông neucalitra. Göt. 'Oh noe bak kamoe dilèe sigurat, meupulang meuhat bak jamé tika. Göt, göt, Teungku. Teuh jithée that meugah. Cukup that indah deuh peumandangan. Nya. Adak pih teulat kamoe uroe nyoe meuhat trok langkah, meulakée meu'ah hai Teungku bisan. Pakon? Maklum bak meujak sideh di Banda pih cukup that jiôh, bunoe na dua geu meupiôh sideh bak jalan. Nya. 'Oh lheueh ie raya Teungku ureueng lam bijéh, tulo ka diwéh u dalam rimba. Peukara teulat trok bunoe neucukéh, deungoe Teungku Syekh lôn jaweueb haba. Ah, si jaweueb. Buet intat linto barô Teungku cit le meupreh-preh. Geutanyoe Aceh ka meunan kada. Ban kana Bang Him ka tan Bang Saleh, ban kana Bang Doleh ka tan Bang Baka. Ban kana Kak Nabon Kak Ton nyang ruméh, ka hana Kak Maneh ngon Kak Tihawa. 'Oh kana Kak Nurbaiti deungon Kak Aton, ka hana lé lom Po Nabon deungon Po Hawa. Oh, mudahan. Maka jeuet teulat kamoe uroe nyoe troh keunoe datang. Oleh sabab nyan hai bisan meu'ah beuraya. Bunoe na telepon kon hana kamoe angkat hai bisan meutuwah. Pakon? Tapi kamoe bunoe teungoh sibuk meuleupah jadeh bak jalan raya. Nyang keujeuet, aneuk tiong ateueh bak rambot, sicicém got-got ateueh bak sawo. Na teungku telepon kon hana kamoe seuôt, kon hana kamoe beuet wahé teungku eu. Pakon? Kuala Beugak lagak that panté, di Jambo Aé teungku na diwoe jalo. Na meutelepon balek teungku sang na ditulak sabe. Han mungken salah HP lôn pakai merek Oppo. Sampai na lôn yue telepon lom teungku bak Polem Tahe. Gobnyan rab ligé teungku hajét meututoe. Pakon? Teunyata sinyal hana lam HP, adak peunoh batre kiban tahalo. Ya. Oleh sabab nyan bisan meutuwah, Bèk trép lé neusanggah sinoe bak jalan raya. Karena bak meudong nyoe seuuem meuleupah, ruka reuôh reuah. Ileuk reuôh dilée lam aneuk mata. Ié krueng kumala teungku turam that dilée, leupie bukon lé nibak ata manoe. Neubi ju tamong hai bisan boh até, man peue han jadi neutông lé nyoe linto karu nyoe. Oh, meunan. Neuizin laju teungku kamoe u dalam, bèk sampai bandum rombongan teuk geuwoe u banda. Oleh sabab nyan bisan meutuah, neuizin bagah kamoe tamong u dalam istana. Meugah le pan geupéh-péh beusawa peugöt keu sadeue. Ya. Suai diwaréh dilat troh keunoe. Ya. Kamoe phôn kamoe leungkap neujaweueb. Beutôi. Beuthat pih meunan wahé bisan droe. Ya. Nyoe neudong di sinoe ilèe siat treuk. Bèk trép lé teungku. Na bajeue pakat jinoe bak kamoe. Ya. Ci deungoe keunoe bèk salah jaweueb. Göt. Kon pakat paké tameukab-kab igoe. Ya, mungkin. Haba ma sawa nyang kamoe maksud. Göt. Nyan teungku linto nyang neuba keunoe. Ya. Kiban peurangoe atawa sifeuet. Göt, teungku. Ileumèe agama na geumeurunoe. Na. Hai maksud di kamoe peue na geujak beuet. Lheueh nyan ileumèe donya 'oh na troh sampoe. Bèk sampoe dudoe até gob beungèh. Ya. Óh lheueh nyan lagèe doa-doa peuhidang ngon doa manoe. Ya. Nyan kiban, peue na payah peurunoe atawa ka jeuet? Hana payah peurunoe lé. Ai hana teudoh nibak jameun nyoe kadang troh lé dah igoe kadang sapeue dan jeuet. Beutôi. Lheueh nyan cara geudidik aneuk ngon binoe. Ya. Nyan peue na gubernur watèe geujak beuet. Nah. Nah, karena meukawen kon buet siuroe. Beutôi. Sampai dudoe gadoh di meuleuh. Ya. Ya, peue lom hai waréh dara barô nyoe. Ya. Si panyang dulo kanyang meunentu. Beutôi. Ya, geujak sikula si panyang dulo, ya. Ya. Leh bak kanto sekda uroe nyoe kanyang kana buet. Ya. Ya, dia nyan ureueng kan. Nak geujak beuet lom ho ureueng. Oh, wara gunawa. Ya, ya. Ya, maka peutimang lakoe si kaseb saja. Ya, ya. Ya, soai di makun, hai lagèe haba bunoe. Ya. Cit mangan dudoe hana lôn beungeut. Jroh. Ya, hana patéh bom si kalan keunoe, neueun jaroe, kan tiru-tiru. Ya, ya, betul, betul. Lagèe lôn tanyong dari phon bunoe sigra lé jinoe laju-laju. Ya. Jawaban neubi bukti beusampoe, meuhan nyoe ka payah ho hana jadi buet. Göt, teungku, jroh that nyoe meunan. Nyoe kiban laju meuramah that. Cukup that rancak puncak Seunapet. Ya. Bak aki bukét timoh bak jaloh. Linto kamoe ba uroe nyoe rupa mamèh sép, kon sidroe bandét wahé bisan jroh. Ya. Akhlak mulia geuh nyan trép that sajan walét. Makan takrib teungku nyoe ka jeuet geubleuh. Oh, meunan. Meunyoe peukara agama teungku nyan kon kamoe sulet. Trép that teungku hai, bak dayah idéh, geujak meurunoe ileumèe agama pih ka geudoh. Nyang keujeuet teungku ateueh bak rambong tiong di meusu, aneuk leuek putru ateueh bak pala. Linto barô kamoe ba teungku hana peue ragu, gèt tingkah laku ngon budi bahasa. Sopan ngon santôn muphom hai teungku, ié muka neueu kon ruméh lagèe na. Ya, ya. Tamat sikula gèt nyan S1 bak teknik sipil hai teungku. Keu nyoe sideh di Banda. Ya. Tapi na geujak beuet lom geuh nyan bak masa lalu. Ka lheueh tamat hai teungku, bandum kitab dan kaji gereja. Maka hai bisan trok doa manoe keunoe neutuju, nyan lheueh-lheueh pajoh bu eunteuk keulayi wahé syedara. Geuh nyan nyoe meunyoe su bak geubeuet pih cukup merdu. Sering hai teungku geuikot-ikot hana am cara. Pernah yoh awai borean aleh bak nanggroe karu. Juara satu borean meunyoe bideueng agama. Oh. Oleh sebab nyan hai bisan meutuwah, ka lheueh meupeugah meunan ceurita. Bèk lé panyang teungku neutanyong bak kamoe, sayang ureueng nyoe ka reuôh reuah lagèe na. Neuizin laju teungku kamoe tamong bagah. Bèk trép that lé leupah uroe meutamah ka. Oh, meunan. Lagak meukeunong bungong lam keubon. Beutôi. Ubé that harôm beuthat musém khueng. Ya. Nyan, nyan alasan hai bisan amphon. Ya. Kamoe, kamoe phon hana lé hireuen. Nyan, tapi na bacut treuk bèk palok ujong. Ya. Teuntang punoe nyang phon keu sinyak buleuen. Ya. Nyan asoe idang nyang ka neupeutrön. Kiban hai kawöm, na leukam bandum. Meunyoe nyan hana beugisa langsong, puwoe gampông hana kamoe tueng. Nyan, meuhan bah inan idong lam uroe tutong, dak linto gantong bah meunan tuwöng. Kareuna nyan sibagoe adat yeh pat masa phon, turôn teumurôn budaya jameun. Beutôi. Maka hai bisan nyan kon kamoe kong. Ya. Adat lam gampông beutapeureumeun. Ya. Mandum peunuwoe geupeutroe anggon, Ya. beudak ngon parfum, na leubeh mandum. Nah. Lheueh nyan ija krong, lheueh nyan, ija bajèe deungon silikong. Ya. Tamah ija krong, nyan peue nan rayueng. Nah. Le that hai pacé hai tabileueng, tan Ya. idang nyang ka neupeutrön leubeh sikureueng. Beutôi. Óh angén teuga bungka bak seukon, Ya. di dalam keubon timoh bak pineung. Ya. Lagèe lôn tanyong neujaweueb, langsong, Ya. lheueh nyan bisan lôn jeuet tamong mandum. Ya. Mangat pisang thok talawok teupông, Ya. peugöt boh rhom-rhom óh musém ujeuen. Beutôi. Meunyoe nyan han jeuet neujaweueb nyoe ka han jeuet bijrông, Ya. bah inan lam tutong neudong meulhèe. Oh, ma, geuh neujaweueb. Adat hana kamoe koh rubong, meunyoe huköm hana kamoe koh purieh. Meunyoe kanun hana kamoe kong-kong, meunyoe huköm Teungku hana kamoe kieh-kieh. Ya. Nyang keujeuet Teungku, jinoe ka lagak puncak glé Paro, moto riwang woe arah u Banda. Tieb-tieb ka meujak kamoe dari sideh nyang ka trok keunoe, keu bungöng jaroe leungkap kamoe ba. Leungkap lam idang keunan meupasoe, meumacam peunuwoe keu sinyak dara. Nyan ija bajée cukup lagak that bagoe, ata kamoe bloe sideh dari Jakarta. Serta ija seulendang Teungku na cit kamoe bloe, ideh hai rakan droe dari nanggroe Malaya. Oleh sabab nyan nyoe meunyoe peukara asoe idang Teungku, nyoe bandum ka cukup. Nyang kamoe peubuet kon barang palsu. Meunan cit lom bunoe barang keuneuseuet, gét that meusalop Teungku silop ngon sipatu. Meunan cit na kamoe mé tubée siateuet keunoe mubuet nyan u saboh mu. Reusam ngon adat gét that meuikot, peue-peue nyang patôt kamoe peulaku. Neubi ju tamong Teungku bék keunong carôt, neu-eu ureuëng jak dilikot muka ka bihu. Nyoe meunyoe treb Teungku preh ka jadeh karôt Teungku, kamoe ka beh krot-krot nyoe bak neudong wayeu Teungku. Neubi ju tamong di jinoe lé rijang, bék lé hai tuan bisan neupeumanyang haba. Sayang linto barô nyoe Teungku ka seuuem badan. Ruôh hai tuan bisan nyoe ka nibak aneuk muda. Jinoe ka le that teumpat wisata. Beutôi. Jalan Keumala taloe binéh krueng. Ya. Memang that paloe neupeugah haba. Ya. Lôn-lôn syedara rab hana mupeue. Beutôi. Meunyoe ka meunan hana lé dawa. Ya. Linto nyang neuba jinoe ka meutueng. Gét, alhamdulillah. Cok linto u dalam neuba. Beutôi. Gandeng dua ngon pojut buleuen. Gét. Payong kuneng cap ka lheueh tatuka. Ya. Ka meunan kada bak adat jameun. Beutôi. Nyang pungon Teungku linto u dalam neuba. Beutôi. Laén di luwa pat-pat na ruweueng. Gét. Kadang masakan nyang meupeurasa. Ya. Kureueng seulera, beu Teungku maklum. Gét. Kadang 'oh neuab hana meurasa. Ya. Na leupah sira atawa geuueng. Gét. Nyan. Beu neumaklum buet ramé-ramé uroe acara. Beutôi. Silap ngon jumpa pasti na bak ureuëng magun. Beutôi. Kadang leupah boh campli ngon lada. Ya. Tuwoe geurasa lé ureuëng magun. Beutôi. Oleh sabab nyan kamoe meupinta, nibak syedara mubék neukheun-kheun. Ya, nah, peunteng geutanyoe saléng menjaga. Beutôi. Taloe syedara beugét tapeuteuheun. Ya. Kamoe sép bangga teuka bahagia, sidroe peumuda ka neuba uleuen. Ya. Beujeuet keu tanglông gampông nyoe teuma, ya, beupeungeuh cahya. Beulagée buleuen, ya. Amin. Ka meutamah sidroe teuk di dalam KK. Kamoe syedara simantong kureueng. Beutôi. Nyan di meuseujid kamoe ka meutamah lam anggota. Ya. Meugreb ngon Isya ka meutamah lam makmum. Ya. Bak kadang sigoe-goe imum syiek hana. Nyan linto muda kan jeuet geuyue keu imum. Insya Allah, ya, insya Allah. Doa ngon restu keu awaknyan dua. Ya. Moga bahagia mubék na kangkung. Ya. Oh noe keu tamat pantôn meubalah haba, beutôi, atau seumapa budaya jameun. Ya. Dari kamoe grup Pamura, meuáh syedara leubeh ngon kureueng. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.